İşğal areketleri başlanğanda öldürilgen qırımtatar faili Reşat Ametov Ukraina Qaramanı olaraq tanıldı. Qaramannıñ Altın yıldızı Ukraina prezidenti Petro Poroşenko tarafından bu afta Reşat Ametovnıñ ağası Refatqa taqdim etildi. Resmiy merasimde Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ve reis muavini Ahtem Çiygoz de iştirak ettiler. 2014 senesi Qırım Rusiye tarafından istilâ etilgende Reşat Ametov askerlik şubesine barıp, Vatanını qorumaq içün oña silâ berilmesini talap etken edi, lâkin muracaatı red etilgen edi. Tamam dört yıl evelsi, 2014 senesi martnıñ üçünde Aqmescitniñ merkeziy meydanında barışıq sürette narazılıq bildirgende, sözde Qırım samooboronası vekilleri tarafından tutulıp, maşnağa oturtılıp qaçırılğan edi. Martnıñ on beşinde ise bir çoq yara ve işkence izlerinen Reşat Ametovnıñ cesedi tapılğan edi. Reşat boysunmağan adam edi ve onıñ narazılığını aşmaq içün bu terrorcılar onı öldürmege istegenler. Lâkin o yaşay, qırımtatar halqınıñ hatırasında yaşay. Ve o sadece qaraman degil, o simvol oldı, Qırım içün küreş ve Qırımnıñ qaytaracağımızğa ümüt simvolıdır. Ve o ukrain halqınıñ qaramanı oldı. Ağam, Ametov Reşatqa berilgen bu adaletli ve yüksek ihsan içün sizge minnetdarım. Sayğılı prezident, ölüminde qabaatlı olğanlarnı tapıp tutmaq ve cezalandırmaq içün ğayret etmeñizni rica etem. Ve bütün merametli adamlarğa, ukrainlerge, yetim qalğan balalarğa yardım etkenlerge teşekkür bildirem.